Wid i ɣ-d-yettwalin anda ma tellam, ama srid akka tura di tezwilt-agi, ama d wid ara iwalin la vidéo-yagi, mi ara tuɣal la vidéo di la chaîne-nneɣ, ad wen-iniɣ azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣer tedwilt-agi-ni anda d-nḥawec kra isallen sya u sya, ama f la JSK, ama f tmetti d wayen nniḍen. Ma tebɣam ad ten-id-twalim, qqimet-d yid-neɣ. Ihi akka, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen bac ad wen-id-awiɣ taḥawect isallen n wass-akini n lexmis 14 Tubeṛ 2021, anda ad d-nawi ɣef leqdic ladɣa n terbaɛt ilemẓiyen n Nadal n Leqbayel i yettkemmilen ama dakini, ama dihina di Lmerruk, anda terza terbaɛt n la JSK, akken teẓram, iḍelli, bac, akken nekkni neqqar bac, neɣ akken ad turar timlilit-ines n teqbuct n la CAF, nettat akked terbaɛt n Lmerruk, iwumi qqaren FAR du Rabat. Donc, d timlilit ara d-yilin ass n ssebt, 16 Tubeṛ 2021, ɣef lwi n 7 n tmeddit neɣ n 7 n yiḍ, deg unnar iwumi qqaren Mulay Ɛebdellah, temdint n Ribaṭ neɣ n Rabat di Lmerruk, akka i t-id-nniɣ. Donc, ad turar timlilit-akini, ad d-nawi fell-as akkit iḥricen yezzin ɣer temlilit-akini. Qqimet-d yid-neɣ. Ad nuɣal di lmezwir ɣef tirza n terbaɛt ilemẓiyen n Inaddalen n Leqbayel ar dihina d Lmerruk, amek i d-tella. Ffɣen-d isallen ass-akini, ladɣa di tɣamsa, am aɣmis Compétition i d-yewwin amek i terza terbaɛt n la JSK ami d Lmerruk, d tirza iḍulen, tebda ɣef lewhi n 9 n yiḍ, dakini di Tizi Wezzu, tewweḍ ar dihina ɣef lewhi n saɛtin d uzgen dihina di Rabat. Donc, terza terbaɛt s ttawil, bien sûr, ines ami d anafag, ami d anafag, l'aéroport n Houari Boumediene di Lezzayer, terza ɣef, donc, ɣef 9, tewweḍ ar dihina ɣef lewhi n tnaṣfa n yiḍ, dinna terja ami d saɛtin n yiḍ, c'est-à-dire ɣef saɛtin n yiḍ i terkeb syenna, bac ad terzu ɣer Tunes. D yiwet, tedda yiwet temsrifegt i tt-iwwin ɣef teɣzi n ssaɛa d uzgen bac tewweḍ ɣer Tunes. Imi wwḍen yemyuraren akked wid yeddan yid-sen ami d Tunes, syenna rjan ami d 8 d uzgen n ṣṣbeḥ, umbeɛd rekben i tmesrifegt nniḍen i ten-yewwin ami d Casablanca, d tamdint n Lmerruk. Syenna wwin abrid, par route, f ubrid, donc par bus, i rzan ar Rabat, d ayen i ten-yessawḍen ami d saɛtin d uzgen d wamek i wwḍen ar dinna. Imi wwḍen ar dinna, bien sûr, taywant n la JSK txebber-d, tefka-d ttṣawer amek i wwḍen ar dinna, am tikini i d-twalam, i d-tettwalim. Donc, dinna xedmen tameddit, imi wwḍen xedmen une séance de décrassage bac ad d-akin mliḥ, mbeɛd aneqqel akini i rzan ami d dihina ɣer Lmerruk. Donc, voilà amek i d-teḍra gar Larebɛa n ṣṣaf n yiḍ armi d Lexmis. Voilà amek i truḥ, bdan ass n ttlata, wwḍen ass n Larebɛa, umbeɛd reyḥen ass-akini, uɣalen ɣer leqdic-nsen, ad kemmlen leqdic-nsen, ɛla ḥsab ayen d-nnan di la page officielle provisoire n la JSK, nnan di ṣṣbeḥit-akini xedmen une balade berk, d aḥewwes kan akka dinna di l'hôtel anda i ttilin, asensi umi qqaren, donc, d asensi ameqqran yettwassnen, Sofitel, 5 étoiles, deg umkan umi qqaren Jardin des Roses, dinna di Rabat, di Lmerruk. Syenna, tameddit-akini, normalement, ad d-tili, tella-d yiwen leqdic uheggi, un entraînement, i temlilit-akini i d-itteddun. Voilà d acu i d-yellan globalement gar ass n ttlata deg yiḍ neɣ ass n larebɛa ṣṣbeḥ zik à 0 heure, armi d ass-akini n wass n lexmis, ass n lexmis, donc 14 tuber 2021. Mazal nettkemmil deg isallen-nneɣ. Akka, ad d-nini kan, timlilit-akini ara d-yilin di Lmerruk, d le deuxième tour préliminaire gar tiki la JSK. Nettat akken tessaweḍ, akken teẓram, ar taggara n teqbuct n la CAF ilindi, i texṣer zdat n Raja n Casablanca, yiwet terbaɛt n Lmerruk, sin yiswiyen ɣer yiwen di Cotonou. Donc, nettat ur d-tekki ara i le premier tour préliminaire. Di tama-s, tarbaɛt n les FAR tekka-d i le tour préliminaire akini, anda turar d les Buffles de Bourgou deg unnar-is, terbeḥ tlata yiswiyen ɣer yiwen. Buffles de Bourgou, Bourgou i s-qqaren, donc terbeḥ-itt tlata yiswiyen ɣer yiwen deg unnar-is, di Rabat. Dihina, di tmurt n Lbina, tamurt n Buffles Bourgou, texdem yid-s ulac ar ulac, d ayen i tt-yeǧǧan tekkalifyi, bien sûr, ɣer le deuxième tour préliminaire, anda ad turar tura d la JSK. Voilà amek i d-teḍra, amek i ddant tlufa. Uqbel kan ad ttuɣ, ad d-iniɣ timlilit akkin ad d-ilin ass n ssebt di Rabat, donc deg unnar n Mulay Ɛebdellah, ad d-iɛeddi di tiliẓri n Lmerruk, iwumi qqaren Rriyaḍiya 3. Rriyaḍiya 3, c'est-à-dire la sportive 3, akka i s-qqaren la chaîne-nni, Rriyaḍiya 3, bac wid yebɣan ad walin timlilit akini. Nettkemmil. Tura, ad uɣaleɣ kan akka, ɣas ulamma s lɛejlan ɣef terbiɛt akini n Lmerruk, id wara temlil terbiɛt n la JSK ass n ssebt akini. Taki d tarbaɛt iwumi qqaren l'Association Sportive des FAR, donc Lmerruk, i d-innulfan neɣ fondée deg useggas 1958 di Rabat, donc tesɛa 63 iseggasen. D acu kan, nettat tesɛa une petite avance ɣef terbaɛt n la JSK, une avance nniḍen, imi tura turar akkagi tura xemsa temliliyin tilɣuɣa n Lmerruk, meɛna-s elle est mieux préparée, d nettat i iheggan mliḥ ɣef la JSK. Turar xemsa temliliyin, d acu kan, terbeḥ kan yiwet temlilit, texdem tlata les matchs nuls, ur txeṣṣer yiwet temlilit. Donc, ur tǧayd ara mliḥ, attan deg umkan wis 9 di le classement n tilɣuɣa. Donc, timlilit-ines taneggarut texdem match nul deg unnar-is, yiwen yiswi ɣer wayeḍ, nettat akk d terbaɛt umi qqaren FUS de Rabat. Nettat FAR du Rabat, tarbaɛt-nni nniḍen qqaren-as FUS de Rabat, d timlilit i d-yellan ass n 3 Tubeṛ akini i iɛeddan. Voilà, d wikini i d isallen icudden ɣer terbaɛt akini, le FAR du Maroc, ur ǧhiden ara mliḥ, ula d Sṭembuli yessen tarbaɛt akini, d acu kan acḥal aya tura. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef terbaɛt akini. Ad d-nesmekti kan azal n 36 inaddalen d wid yemɛawnen-nsen i yeddan d la JSK ɣer dihina, ɣer Rabat. Gar-asen 20 inaddalen, ɛla ḥsab akken i d-ffɣen deg isallen yemxalafen, ladɣa di tɣamsa. Donc, voilà, d wikini ara yuraren dihina, 20 inaddalen akini, umbeɛd Henri Sṭembuli ad d-ixeyyer anwa ara yuraren, anwa ur yetturaren ara, anwa ara yilin principal, anwa ara yilin remplaçant, anwa ara d-yessekcem, anwa ara yessufeɣ. Donc, nettmenni-yas, bien sûr, la JSK ad d-tuɣal s ugemmuḍ lɛali, un bon résultat. Meɛna, ayakini, akken teẓram, tekcem la JSK d yiwet lḥala, i tikkelt tamezwarut i d-teḍra, bien sûr, i la JSK, d akken tesɛa tura akkagi snat trebbuyaɛ. Yiwet d tin yekkalifyin ɣer la CAF, tayeḍ d tin ur yekkalifyin ara. Amek i d-teḍra? Akken d-yeḍra wayen d-yeḍran gar tnemhalt iɛeddan n la JSK akked tnemhalt i d-yennulfan, lḥaqiqa tennulfa-d di 21 meɣres 2021, d acu ur tebda ara leqdic-ines armi tfuk la saison. Donc, tanemhalt iɛeddan ɣef uqerruy-is Crif Mellal, akken ttwaserḥen u ruḥen aṭas imyuraren n la JSK, azal n 11 imyuraren i iruḥen, ibeddlen tirebbuyaɛ. Donc, la JSK, Crif Mellal, netta irekruti-d, netta akked la direction-ines, bien sûr, mačči weḥd-s, ma ad nini la direction n Crif Mellal, rekrutin-d tarbaɛt nniḍen u tḥerṣ-d tamsalt n la CAF bac akken ad diklarin imyuraren ara yikin di la CAF. Ɣef wayakini, diklarin wid i d-rekrutin, lekteṛ deg-sen ur ttwassnen ara, ad yili d lɛali-ten, meɛna ur ttwassnen ara. Donc, tdiklar-iten d nutni i tdiklar akked kra imyuraren i d-yegran. Donc, d nutni ara yuraren, axaṭer mbeɛd imi d-terza tnemhalt neɣ la direction n Yazid Yarican, ufan-d dayen, il y a une situation de fait, donc, ula d nutni bɣan ad qablen diɣenni ayen i d-itteddun, walan ilaq ad d-rekrutin wiyaḍ, d ayen i ten-yeǧǧan wwin-d aṭas n yimyuraren nniḍen i d-rekrutin, d acu ur sɛan ara lḥeqq bac ad ikin di la Coupe de la CAF akka tura imi tebda, balak ar zdat tura s yar lmerkaṭu i d-iteddun, ur neẓri amek ara d-tserreḥ la CAF, imahat ad tent-qualifier di ar zdat, ad d-tekkes u ad tbeddel imyuraren. Donc, voilà amek i d-teḍra. Tura wid iruḥen ad uraren dihina di Lmerruk, atnad deg umkan, atnad ttheggin, qeddcen. Ma d wid yeqqimen dakini, ula d nutni ilaq ad kemmlen aheggi-nsen, axaṭer itteddu-d championnat, teddu-d tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer ara yebdun ass n 23 ṭuber akini. Donc, ula d nutni ad heggin ɣef wayakini, azekka, normalement, ass n lǧemɛa, ilaq ad xedmen yiwet n temlilit, tidukla neɣ match amical, nutni akked le MOB dakini deg unnar umenzu n novembre. Voilà amek lweḍɛiyya ɣer wanda tewweḍ la JSK. D acu kan, l'essentiel, ncallah ad d-teffeɣ la JSK di zzenzla-yakini s yeḍran akkit, ad d-teffeɣ ɣer ubrid n lehna, ar zdat, wa ad tkemmel leqdic-is, wa ad d-tuɣal akken tt-nḥemmel zik, d tarbaɛt i irebbḥen les titres, i yessefraḥen imsebɣiyen-nnes neɣ les supporters-ines. Nettkemmil, qqimet-d yid-neɣ. Akka d-tettwalim, ad d-nawi tura awal, xas ulamma d amecṭuḥ, ɣef tɣamsa, d acu i d-tenna ɣef temlilit-akini, ɣef tirza-yakini i texdem la JSK ɣer dihina di Lmerruk. Akka d-tettwalim ar deffir-i, le buteur yenna-d, netta yewwi-d surtout ɣef Sṭembuli, d acu i yettheggi une surprise dihina. Di tama-s, yenna-d Ben Sayeḥ belli xas akkenni aṭas n yimyuraren i ibeddlen di terbaɛt n la JSK, meɛna nekkni nebɣa ad d-nawi résultat positif dihina di Lmerruk. Voilà, donc, d waki i d l'essentiel i d-yewwi le buteur ass-akini, wass lexmis. Ad nwali d acu i d-yewwi compétition di tama-s, akka d-tettwalim, anda i d-yura, yenna-d belli imyuraren n la JSK aten-ad ɛewwlen akken ad d-awin résultat lɛali dihina di Lmerruk. Anda diɣenni steqsan-d Yarican, yenna-d: "On va faire le maximum." Ben Abdi, yewwi-d awal ɣef Ben Abdi, yenna-d belli il est intransférable. Donc, ass-akini d yiwen l'entretien i yexdem akked Mass Boumali, le journaliste en compétition, yenna-d belli Ben Abdi ur t-yettak ara ɣer la Libye, xas akken yenna-d diɣenni ur t-id-yewwiḍ ara une offre akka officielle n Ahli n Libye, akken d-qqaren kra isallen i d-yetteffɣen sya u sya. Yenna-d Yarican, aselway n la JSK ajdid, yenna-d belli imi wwḍen ar Lmerruk, steqblen-t-id akken iwata les représentants n les FAR du Maroc, akken diɣenni i yerra tajmilt i iɛeggalen n la représentation diplomatique n tmurt-nneɣ, tmurt n Lezzayer, dihina di Lmerruk, i d-yerzan ɣur-sen, u ddan yid-sen même armi d asensi n Sofitel dinna di Lmerruk. Yenna-d diɣenni deg wawal-is, ɛla ḥsab ayen d-yura compétition, Mass Boumali di compétition, yenna-d belli ma yella nerza-d Lmerruk, ur d-nerza ara kan akka, nerza-d bac ad nawi agemmuḍ n lɛali, u yenna-d imyuraren ẓran ayakini akken ma llan, u d ayen i sen-nettmenni ula d nekkni bac ad d-uɣalen avec un bon résultat. Nettkemmil. Uqbel kan ad nɛeddi ɣer isallen icudden ɣer tmetti, ad d-nebdu s yidles, d asmekti kan belli ass n ssebt akini, Akli D, d yiwen unaẓur yettwassnen, yesɛan n tizlatin icebḥen s waṭas. Ad yexdem yiwen le concert di Vitry-sur-Seine, deg umkan umi qqaren Sub à Vitry-sur-Seine, ad yekki yid-s Yanis Xelfallah. Donc, ass n 16 tuber akini ɣef 8 n yiḍ. Ma tebɣam ad terzum, ad d-twalim d acu le concert akini, bla ccek ad yili ḥlaw, ma tebɣam ad twalim. Donc, bɣiɣ ad t-id-nesmekti uqbel ad nɛeddi ɣer tmetti, ayen yeɛnan timetti, bɣiɣ ad d-hedreɣ ɣef snat tlufa. Tamezwarut d tamsalt icudden ɣer tmuxbart, d akini di temdint n Tizi Uzzu, isallen i ɣ-d-yewwḍen qqaren-d belli timeqbert n Medduḥa teččur, yeṣɛeb bac ad d-afen imekwan bac ad neḍlen imdanen dinna. Ɣef wayakini, taɣiwant n Tizi Uzzu, ussan akini, ɛla ḥsab tteswira-yakini i d-nwala deg umkan, ttheggin bac ad smeɣren timeqbert akini ar lǧiha nniḍen, seddaw tmeqbert-nni imeɣrasen, akka d-tettwalim di tteswira-yakini. Donc, tebda lxedma tɣiwant n Tizi Uzzu bac ad d-texleq amkan nniḍen anda imdanen ad neḍlen lmut-nsen di liser. Xaṭer uqbel ayakini, ɛla ḥsab isallen i ɣ-d-yewwḍen, nnan-d aṭas n wid ineṭṭlen ayla-nsen deg iẓekwan iqdimen. Tellement yeččur, ulac amkan anda ara neḍlen yimdanen di tmeqbert n Medduḥa, d timeqbert yesduklen akkit wid yewwḍen leɛfu Rebbi, ad ten-yerḥem Rebbi, ad ten-yeǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, am iqdimen am ijdiden, ijdiden ay yuɣalen d iqdimen, d waki akken qqaren, ddan deg ubrid i ara neddu, deg ubrid ur nxellu, wwḍen ɣer wanda ara naweḍ. D amkan i yuḥwaǧen le respect, bien sûr, d lɛali ma yella smeɣren akka amkan anda ad afen yimdanen anda ara neḍlen. Donc, nwala xedmen les travaux yakini i d-tettwalim d akini, ttpreparin-d amkan-nni, nwala dinna les bulles, xedmen, dégagin-d amkan-nni bac ad neṭṭlen imdanen deg umkan-nni, xas akkenni, ɛla ḥsab isallen i ɣ-d-yewwḍen, qqaren-d belli ad yili yella yiwen neɣ sin n yimdanen i ixedmen l'opposition, qqaren ataya amkan-agi d lmelk-nsen, d lmelk n lejdud-nsen. Tura tamsalt-akini, bien sûr, attan deg ifassen n tɣiwant akk diɣenni teɣdemt, ma tewweḍ ar teɣdemt, ma yella l'opposition ɣef wayakini. D acu kan, il y a une chose est certaine, ɛla ḥsab ayen i ɣ-d-yewwḍen isallen, qqaren belli tameqbert n Medduḥa teččur, ilaq amkan anda ara neḍlen yimdanen lmewta-nsen. Wa ten-iṛḥem Ṛebbi akkit, wa d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan n wid i d-yeggran. Nettkemmil awal imahat aneggaru. Tanemmirt. Uqbel kan ad nessali taggara n tedwilt-agi-nneɣ, bɣiɣ kan ad wen-id-sɛeddiɣ kra les images, neɣ une partie, une petite partie, akka d tamecṭuḥt, yiwen umerṣun, yiwen direct xedmeɣ-t-id di tṣebḥit-akini, sennig temdint n Tizi Wezzu, deg umkan imi qqaren Ḥerruza, lɣaba n Ḥerruza, anda rziɣ, acḥal aya ur rziɣ ar dihina, xaṭer d aẓɣal, acḥal aya times sya u sya. Donc, ass-akini rziɣ ar dihina bac ad découvriɣ amkan, ǧǧiɣ-t d azedgan mliḥ. Ass-akini, c'est un choc. imi wwḍeɣ ɣer dinna, ad wen-id-ssekneɣ kan le passage-nni, le passage amezwaru, imi rziɣ ɣer dinna, deg umkan-nni. Ur ẓriɣ ara d acu i ixedmen akkenni, est-ce que d aman n ugeffur i d-yessufɣen tiqerɛunin d wayen yettabaɛen akkit di les fossés, umbeɛd ɣlin-d la placette-nni, neɣ d leɛbad yestehzayen, ḍeggren dinna lewsex. Ad d-twalim reportage akkenni di tama n Ḥerruza, tlaq une action de volontariat dihina, amer d lebɣi les associations yettabaɛen akkenni ad rzun ar dihina, xaṭer ama yella la placette akkenni, ama yella les fossés, yeqwa, yebda yettali-d lewsex deg umkan. D Ḥerruza, d amkan icebḥen, d amkan anda la JSK zik txeddem les entraînements dinna, txeddem footing d wayen nniḍen, voilà. Ad ken-ǧǧeɣ d ttṣawra akkenni ɣef Ḥerruza. Azul. Ansuf yis-wen ɣer srid akkenni deg Ḥerruza, acḥal ayagi ur d-uliɣ ara ar dakini. Sennig temdint n Tizi Uzzu, akka d-tettwalim dakini. Nniɣ-awen acḥal ayakini ur d-rziɣ ara umkan akkenni. Akka d-tbin temdint n Tizi Uzzu syaki. Ass-akini, nniɣ-as ad d-nruḥ ar dakini, uliɣ-d f uḍar i tlemmast n temdint, akken wulfeɣ xeddmeɣ, ami i d-wwḍeɣ ɣer wemkan akkenni. Tella yella yiwen umkan dakini, acu ad d-iniɣ, niqal yecbeḥ, niqal yecbeḥ s waṭas. Meɛna di taggara yefsed, sfesden-t yir ifassen, yir ifassen n wid i d-yettruḥun ar dakini, ttḍeggiren, akka d-tettwalim dakini, ad wen-id-ssekneɣ kra n ttṣawer, vraiment c'est choquant. D amkan lɛali, niqal ttruḥun ttmerriḥen yimdanen, ttruḥun twaculin, des sportifs, ur ẓriɣ ma d nutni i ixeddmen akka neɣ aniwi. Ha, xeẓrut tura. Amkan akkenni, cemmten-t, cemmten-t. Rnu ɛeddan-d waman, ffɣen-d waman, icba-d Rebbi, ffɣen-d d aman dihina i d-iffɣen. I yeǧǧan akkagi yefsed umkan akkenni. Voilà. Umbeɛd les jeux akkenni pour les enfants rẓan. Rẓan-ten. I tura mačči d yiwen, mačči d yiwen ad teqqneḍ. Hata, hata. Icba-d Rebbi imi d-yewwet ugeffur, neɣ lweqt i d-yewwet ugeffur, melmi kan yewwet-d ciṭuḥ ugeffur, umbeɛd ffɣen-d waman sihina. Ffɣen-d waman sihina, ffɣen-d ar dakini. Ffɣen-d ar dakini, wwin-d akkit ayen i ttḍeggiren dihina, axẓer tura. Ad tebɣuḍ ad teqqimeḍ, ad s-tiniḍ ad merrḥeɣ ciṭuḥ, aql-i weḥd-i dakini. Ad s-tiniḍ ad qqimeɣ i tili, meɛna yeqwa, yeqwa yir lḥala. Donc, ass-agi rziɣ-d ar dakini, nniɣ-as ad qqimeɣ ciṭuḥ yid-wen, u diɣenni ad d-nawi la revue de presse, d acu i d-nnan ass-akini, akka teẓram, tarbaɛt n JSK. Ad d-nawi kan sin wawalen, ma yella ma nezmer ad t-id-nini akkagi, ɣef tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer ara yebdun, akka t-id-tessufeɣ ass-akini la Ligue de football professionnel, s wass amezwaru, ass n lǧemɛa, 22 Ṭuber, s yiwet temlilit ad d-tili gar CSC akked Lmuludya n Wehran. Ma d tirebbuyaɛ nniḍen ad urarent tilɣuɣa, ad d-tili, ad tkemmel tilɣuɣa ass n ssebt. Ma tebɣam ad wen-id-fkeɣ kan akka rapidement anta ara d-yilin. Donc, tamezwarut n Nehd, ass n ssebt tikini, ass n ssebt n Nehd, l'USMA, ad d-tili ɣef 4 n tmeddit, RC 4 akked l'US Biskra, dima ɣef 4 n tmeddit, Lwidad n Tlemsan akked NC Magra ɣef 4 n tmeddit, timlilit n la JS Saoura akked l'RC Relizane reportée ɛla ǧal la Coupe de la CAF, akken teẓram, ideg i d-tettekki ula d la JS Saoura. Umbeɛd, le PAC akked l'AS Uclef, ad d-tili temlilit ɣef 4, ass n ssebt dima, Sṭif akked Ilac Lɣum Lɛid reporté, akken teẓram Sṭif tettekki-d i temlilit-ines akked la Ligue des Champions Africains. Umbeɛd le match n JSK diɣenni am Sṭif reporté, nettat d Lemdeyya. JSK niqal ad terzu ɣer Lemdeyya, meɛna c'est reporté. Ma d timlilit n CS l'MCO, akken d-nniɣ, ad d-tili ass n lǧemɛa ɣef 4 n tmeddit, sin ɣer-s lmatch-nni, le Classico gar Lmuludya n Lezzayer akked CRB, i nwati ad tebdu yid-s tilɣuɣa, taggara, ula d wakini reporté, ay axaṭer CRB yettekki-d di la Ligue des Champions. Donc, voilà, la première journée, amek ara d-tili. La deuxième journée ad d-tili ass n 27 akked 30 Tubeṛ, ma d ass wis tlata, donc, tilɣuɣa ad d-yili ass n lḥedd, ass n ssebt d wass n lḥedd 7 novembre ara d-ilint temliliyin. Ad smektiɣ kan, JSK, timlilit ass wis tlata ad terzu la JSK ar Nnehd, ma d timlilit n wass wis sin, normalement, la JSK ad terzu ɣur-s Sṭif ar dakini. Timliliyin nwala belli la LFP tprogrami-tent akkit ɣef 4 n tmeddit akken ma llant. La première journée, ama la troisième journée. Voilà, d wakini i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef tilɣuɣa, akka i t-id-tewwi ass-akini n wass n lexmis la Ligue de football professionnel, yiwen le site-ines ajdid, akka, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad t-id-ssaliɣ, ibeddel complètement, donc, umbeɛd ad d-nawi fell-as, ad d-nehder fell-as, c'est techniquement, il est bien. Voilà, d wagi kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ dans l'immédiat. Tanemmirt-nwen. Akka, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, ḍemɛeɣ ad wen-teɛǧeb, newwi-d un maximum d'informations. Mazal ar zdat, mazal-aɣ aṭas n lxedma bac ad norganizi, ad nerr tadwilt-akini ad tesɛu udem lɛali. Nesɛa un problème d'ordinateur, ur supportin ara, surtout les vidéos. D ayifi i sneqseɣ cwiya i le rythme, wama-t-iyi, ad wen-id-xedmeɣ, ad naméliorer leqdic mliḥ ar zdat. Ur tettut ara, xedmut les likes, xedmut les likes bac ad ken-yessaweḍ i lweqt le signal ɣef leqdic i nxeddem, bac ad d-yettbin le direct-nneɣ gar les directs imezwura i d-yetteffɣen di YouTube, ladɣa ayen yexḍan, ayen yeɛnan la JSK, ayen yeɛnan tamurt n Lezzayer, tamurt n Leqbayel. Donc, ur tettut ara, xedmut les likes. Llan kra n yiɛdawen n Rebbi, ur ẓriɣ ara d acu i ten-yuɣen, ad d-kecmen rien que bac ad xedmen dislike. Ur ẓriɣ ara akka, xedmen-aɣ d ccɣel, mais nekkni nettkemmil, xas yeɛni, ula ar tiswiɛin ssefcalen, imi ara ten-twaliḍ akken ad s-tiniḍ, sebḥan-k Allah, wikini ad d-ruḥen, ad ččen lɣella, ad rwin, ad xedmen lmilla, akken qqaren akken. Donc, voilà, ilaq ula d kenwi, wid iḥemmlen tadwilt-akini, au moins ad xedmen un like, ad xedmen des likes, les commentaires, voilà, c'est la moindre des choses i nettraǧu ɣur-wen. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.